Jesupano hamya salaitu Jesupano kok by kok miliyang tu. Tiaba dofa hamkrani bagi always no thancha tipramo thani leadership. Abono proof khlairika tini laithana koyekdin sikang social media o belakino viral ungjak je MLA Ranjit Deborma te kereng tipramo thani leadership hamya salayu hinai. Tiaba tini 17 June 2025 salmario no yungmao kaisa bubagrani saitung bai kaisa belekno nangkukmani koksa panda khlaijaka ajago thangai manjagui kha sakbai thang MLA Ranjit Deborma te মন্ত্রী Brishuketu Deborma মন্ত্রী Animesh Deborma EM Ronial Deborma TTADC hapangni CEM Purnachandra Jomatia te sakbai thang bubagra a koksa panda wngkha je laithangnaय koyekdin sikang je social media o viral wngwi tongmani kwbang kok lukurokni khaono je wansuk tonglaimani je MLA Ranjit Deborma tei kwbang kok neta rok tei mili manglak hinui phiaba abono chaya wrong proof khlairikha tangwi khai tiprasa dofani bagwi samung khlaithani tipra mothani leaders rok always no thancha kok by kok khapia wngwi mano phiaba dofani bagwi kunu problem phaiglak bubagrabo sawirikha bini Facebook page ni bisingtwi je tinini meeting belakino naithotok ni bisingtwi meeting achuklaikha o meeting ni main agenda abono je lukurokni khao sondeho tongmani aborokno pairinani tei Bangladeshi illegally migrant habwi tongphainai rokno dakti thansa khlaiwi choba khlaiwi rwkhlaiwi chini manthaino nanani abono tini 17th June 2025 salmario meeting achukmani main agenda